Бу хаарбах дьиэттэн көһүү программа үһүс этаба билим буолуохтаах дии. Бу иккис этабынан бу дьиэ тутулунна. Оттон иккис этабыгар биһиги өссө 12 квартиралаах дьиэ тутуохтаахпыт. Быйыл Саҥа дьыл иннинэ свай свайны полетын түһэриэхтэн золотой свайтын түһэриэхтээхпит. Вот подрядчик киин биллэн дьоммут барыта докуменын туттарсан хайаан докумены сүүрэн-көтөн экспертизатын иһин баран дьиэбит тутуллар буолла. Онтон эһиил быйылгыттан саҕалаан эһиил түмүктэнэн эһиил эмиэ дьон киириэхтээх. Билигин хаарбах туруктаах дьиэлээх дьоннор экспертиза бараллар. Бу независимый оценщиктар кэлэннэр үллэстилэр. Хас да тэрилтэ кэлэн. Онтон билигин определенный список оҥоһуллан билин да бара турар. Биһиэхэ улахан үчүгэй дьиэ тутуллуутугар уонна оттон застройщиктарбыт эмиэ бааллар. Мантан төрүттээх застройщиктар бааллар. Бу дьиэни холобура билигин Аппаантан төрүттээх киһи Марков Виталий Григорьевич тутта. Түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын улууспут дьаһалтатыгар. Онон тэрилтэ үлэһиттэрэ барыта олохтоохтор, бэйэбит дьоннорбут онон тэрилтэ хайда турда. Биир дойдулаахтарбыт саҥа дьиэҕэ киирбиттэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ, дьиэҕит сылаас дьолу-соргуну аҕаллын, инньэ диэн алгыспын тиэрдэбин. Саҥа дьиэ киирдибит. Уон сыллааҕыта, 12 сыллаахха заявление биэрэн капремоҥҥа туруппут учуокка. Ол сылларга 14 сылга оҥоруохтаатылар, ол капремоммун 14 сылыттан быһа комиссия кэлэн көрөн 14 сыллаахха кэлэн туох хайаабыта. Ветхое жилье программа басыахтын сөп эбитин туох туруорбута. Ол иһин биһи ол программаны кэлэспиппит. Бэйэбит уһаайбабытыгар туттарбыппыт, көрдьөһөммүт. Уһаайбабыт киэн буолан икки квартира турун сөптөөх диэммит застройщик кытта улаханнык бэйэбит кэпсэттэхпитчэ. Аха көрдьөһөммүт кини биһиэхэ манна дьиэбитин тутарга сөбүлэспитэ. Ол иһин кини бэйэтин үбүгэр хаччытыгар оҥортоҕо Аха уонна бу биһиэхэ передавайдыыр. Отон дьиэбит уруккутнааҕар, конечно, намного больше. Онно була биһиги 49 квадратный метрдаах буоллахпытына, кини билигин эбэн 67 квадратный метр оҥордум диир. Бу бэйэм участокпар тутуллубут дьиэ. Аха, дьиэм бу сып-сырдык ыраас уруккутунааҕар наһаа наһаа үчүгэй буоллаҕа дии дьиҥинэ ынырык саарбах соҕус дьиэ олорбуппут крышабыт игин барыта уһуллан эрэр эйинти бэйэбит блин своими силами барытын туохтааммыт олордохпут дии ону билигин була сып-сылаас сып-сырдык дьиэҕэ турабыт икки хостоох манна зал буолуо совмещенный кухняны кытта уонна отдельно ити прихожая курдук буолар.